nongeye kubaramutsa ndabaha ikaze kuri aya makuru tugiye kubagezako muri aka kanya. Tugiye kubagezako ibibazo n'inyishu zabyo. Umurongozi wa Red Tabara yishuye ku bibazo yagiye harabazwa n'iradiyo RPA mu kiganiro bagiranye ku buhanga bwa none ku igenekerezo rya 22 Ntwarante 2026. Umumenyeshamakuru yatomoye ko amazina y'uyu mukuru wa Red Tabara hari Doni Darcy Bayaga, ariko hakaba atari amazina yiswe n'ababyeyi ngo ahubwo ni amazina y'urugamba. Yabajijwe ibibazo bitari bike, reka tubibacire ku mayange kimwe kimwe hamwe n'inyishu zatanzwe. Red Tabara muheruka kugaba ibitero muri 2024, mbega muri mu gacerere ku bushake bwanyu? Muri Red Tabara turi kuri Kivi, iki gihe turiko turwanira muri Kongo. Mwoba mwahisemwo kurwanira ku butaka bwa Kongo kugira mukingire abarundi ingaruka z'intambara? Umuvugizi wa Red Tabara yishuye ati hoya, kurwanira muri Kongo si amahitamwo yacu, ahubwo niho abasoda b'u Burundi badusanze kutugwanirizaho, turiko turabivuna. Umunyamakuru yaciye aramubaza ikindi kibazo, kubera iki muriko murwanira muri Kongo kandi abanyagihugu mushaka kubohora bari mu Burundi? Nababwiye ko atari amahitamwo yacu, ariko turafise ikirangaminsi cacu kugene ibikorwa bipanze. Si kera turashika kurwanira mu Burundi. Mu matangazo musohora muguma muvuga ko ibiganiro ariyo nzira irama. Mwoba mwafashe inzira y'umuheto muzi ko idashika? Mu ntambara niko bimeze, hakinwa ikarata zibiri. Ku bwacu twari twifuza gushikira inyishu atamaraso hasesetse, nico gituma dusaba ibiganiro. Ivyo biganiro rero tubandanya tubisaba kandi tubandanya n'urugamba. Umunyamakuru yongeye aramubaza ikindi kibazo kigira kiti muravuga ko ihangiro ryanyu ari gukuraho ubutegetsi bwa CNDD-FDD mukoresheje umuheto. Reveriyano Ndikuriyo yaratangaje ko ata biganiro bizoba. Ushaka kurwana yotanguza intambara hanyuma ayitsinde abone gufata igihugu. Ni kuki musaba ibiganiro kandi CNDD-FDD yaramaze kubakurira inkoni ku gishitsi ko bidashoboka? Twebwe dusaba ibiganiro kugira ngo haboneke amahoro atamaraso asesetse, ariko nibanka ko tuganira tuzobagaba ko ibitero gushika tubohoye igihugu, kandi ibiganiro bazovyemera kuko bararemvye bariko baratakariza abasirikare n'uburyo bwinshi muri Kongo. Imyaka 15 iraheze mutanguye urugamba, biboneka mumaze ico gihe cose mugwanira cane ku mbuga nkoranyambaga gusumba ku rubuga rw'intambara. Mubivuze kiki? Ico ni ikindi kibazo umunyamakuru wa RPA yabajije urongoye umurwi Red Tabara. Yishuye agira ati urugamba rw'umuheto ntirumeze nka komedi utegura mu ijoro ukavyuka urakina. Turiko turitegura. Twababwiye ko igisirikare c'u Burundi caje kuturwaniriza aho twariko turitegurira. Igihe gisigaye nico gito dutanguze urugamba mu Burundi. Imyaka 15 ni myinshi ku batazi ibijanye n'urugamba. Ku ruhande rwacu haracari kare. Umunyamakuru yongeye ati mbega iyo mushiranye ko n'abasirikare b'u Burundi ntavyo muhatakariza ku ruhande rwanyu? Umuvugizi w'igisirikare ca Red Tabara yishuye ati ibihononekarira ntivyobura, ariko nabo barabizi, bararushe cane. Bamaze imyaka yose badusanze muri Kongo kugira batuzimanganye, ariko byarabananiye. Murumva ko duhagaze neza. Umunyamakuru yongeye ati mbega iyo muri ku rugamba nta ntege nke mwoba mwibonaho?
umuvugizi w'igisirikare ca Red Tabara yishuye ati intege nke tuzibona ku ruhande rw'abasirikare b'u Burundi. Mbega iyindi mihari irwanya leta y'u Burundi murakorana, muruzuzanya canke murahiganwa? Njewe iyo mihari ntayo nzi. Ivyo nivyo umukuru wa Red Tabara yishuye. Umunyamakuru yongeye ati hariho iyindi mihari ikorera muri Kongo kandi irwanya ubutegetsi bwa CNDD-FDD, murakorana canke murahiganwa? Umuhari jewe nzi ni FNL. FNL murakorana canke murahiganwa? FNL ntidukorana, gusa turavugana, turahura barwana ukwabo, tukarwana ukwacu ariko ntitubangamirana. Niko umuvugizi w'igisirikare ca Red Tabara yishuye umunyamakuru ku kibazo yaramubajije, amubaza niba FNL bakorana canke bahiganwa. Hari amakuru avuga ko muri Rapide Seruka bidogera Red Tabara ko mwinjiza abantu ku gahato kugira ngo babafashe urugamba, mwabanje kubahenda ko bagiye kubuza canke muri Rapide Seruka mwotanga umuco. Uwo ni umunyamakuru wa Red Tabara, uwo ni umunyamakuru wa RPA yari yongeye kubaza umukuru w'igisirikare ca Red Tabara. Umukuru w'igisirikare yishuye ati ivyo ni ibinyoma, uburyo twinjizamwo abarwanyi ababizi barabizi, twebwe ntitwiyitirira Rapide Seruka. Umunyamakuru yagize ati mu ndwi iheze abasirikare banyu indwi barafashwe n'igisirikare ca Kongo, bamerewe nabi. Bamerewe gute? Twibaza ko bari mu gasho ariko bamerewe neza kuko twibaza ko bategerezwa kubahiriza amategeko agenga intambara, ntibahohotere kuko natwe iyo tubafashe turubahiriza uburenganzira bwabo. Biravugwa ko hari abasirikare b'u Burundi barungitswe kurwanya M23, batoroka urugamba bagahitamwo kwinjira mu muhari wanyu Red Tabara. Nivyo? Ego cane. Iyo niyo nyishu umukuru wa Red Tabara yasubije umunyamakuru ku kibazo yaramubajije niba abasirikare b'u Burundi baja kurwana muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu gufasha FARDC kurwanya M23, baca barajabuka bakigira muri Red Tabara. None mwoba mufise ubushobozi bwo gusuzuma neza abo batoroka bakishikana iwanyu ko bataba bagenzwa na tubiri baje kubasuma urusaku? Umukuru wa Red Tabara yishuye ati birakogwa, igisirikare kirafise uko citunganyije. Ikibazo ca nyuma umunyamakuru yamubajije yagize ati mubigenza gute? Umuvugizi w'igisirikare ca Red Tabara yasubije ati iryo ni ibanga rya gisirikare. Ivyo ni bike mu bibazo n'inyishu byabajijwe, byongera birishurwa muri ico kiganiro. Mu nkuru ikurikira turabahereza umwihwezo w'urubuga rwacu ku vyashikirijwe n'umukuru w'umuhari Red Tabara. Amakuru yacu tuyabandanirize mu nkuru z'inkino. Ubutegetsi bw'u Rwanda bwakeje Kongo kw'itike yo kwinjira mu ihiganwa ry'igikombe c'isi. Abategetsi batatu b'u Rwanda bakeje umurwi nserukiragihugu wa Kongo Leopold ku ntambwe yo guhiganirwa igikombe c'isi. Umushikiranganji w'imigenderanire n'amakungu w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yagize ati kuronka itike yo gukina igikombe c'isi ca 2026 kuri Leopold ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, itike ya mbere ku gihugu muri iki gice ca mbere c'injana imyaka 52 nyuma y'uko yari Zaire y'Ubudage ibaye igihugu ca 10 kironse itike y'amateka ya Afurika mu ihiganwa ry'igikombe c'isi. Twirengagije umutekano uri mu karere, abanyarwanda benshi bari bategereje Leopold, ikipe y'igihugu bamwe bavukiyemwo canke yo mu karere kabo bashigikiye kuva mu buto bwabo. Komereza aho Leopold
Mwikete wari ukwiye igire umugisha mu gikombe c'isi ca 2026. Nayo umuvugizi wa leta y'u Rwanda Yolanda Makoro nawe yagize ati umupira w'amaguru ni mwiza cane kuko ikipe yo mu gihugu c'intara nyinshi mu ndimi nyinshi n'amateka menshi yambaye umwambaro umwe utuma igihugu cose kigera ku ndoto. Uwo mwuka wo gukorera hamwe ni mwiza ku buryo wonaheza urwanko mukomerereze aho. Uwa nyuma yakeje Congo ni Uwera Jean Maurice asanzwe ari icegera c'umuvugizi wa leta, nawe yagize ati yagiyemwo ku bwa Afurika, komereza aho Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo, genda uheshe icubahiro uyu mugabane ku rwego rw'isi. Inkino z'igikombe c'isi muri uyu mwaka wa 2026 zizobera muri Amerika, Canada na Mexique mu kwezi kw'icenda. Abanyarwanda ni abana beza nta nzigo, raba bakeje Congo kuri iryo teka, ariko ndazi iyaba hari u Rwanda rwatewe iryo teka, nta muvugizi w'ubutegetsi bwa Tshisekedi yari gukeza u Rwanda. Hagati aho sindamenya ko ubutegetsi bwo muri Edeni bwoba bwarakeje Congo. Uyu mwanya ntawo bari bafise, banyakuntunga bariko barazimya umuriro. Ni ukuri nanje ndakeje Abanyarwanda diplomasi bayonse muri ba Leopold nazo hejuru cane. Ibi bibaye mu gihe Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo ifitaniye amatati akomeye n'igihugu c'u Rwanda, mu gihe Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo ya Tshisekedi yagiriza u Rwanda gufasha umurwi M23 kurwanya igisirikare ca Congo FARDC. Ariko ku rundi ruhande u Rwanda narwo rukagiriza ubutegetsi bwa Tshisekedi gucumbikira umurwi FDLR wasize ukoze ihonyabwoko mu Rwanda ryakorewe Abatutsi mu 1994. Nubwo bimeze gutyo, leta ya Edeni nayo ikaba yarivanze muri aya matati, kuko yagiye gufashanya na FARDC kurwanya umuhari wa M23. Iyo bavuze leta ya Edeni baba bashaka kuvuga leta ya Perezida Evariste Ndayishimiye, yigeze yitahurira ko Uburundi ariyo Edeni ivugwa muri Bibiliya. Ndabashimiye nshuti babanyi mubandanya kumviriza ibiganiro kumwe n'amakuru tubandanya kubategurira ngaha kuri ino mboneshakure Isi TV, mboneshakure yanyu kandi yacu imwe rudende, ibageza ko amakuru kumwe n'ibiganiro bitandukanye biba bivugwa hirya n'ino mu bisata bitandukanye. Umwe wese hategerezwa gufyonda sabone, amakuru kumwe n'ibiganiro dushizeko bikaca bimushikira ko ku gihe kandi mu ba mbere. Mu nkuru yacu ikurikira turaza kubageza ko umwihwezo kuri ibi bibazo n'inyishu byatanzwe n'umuvugizi w'igisirikare ca Red Tabara mu kiganiro yagiranye na radiyo RPA. Ntimuje kure.